Mobil khusus jama Sohibul Hajat siapa pandai api saya sampai ke lima sobo lagi mak sesuai ataupun menyimpang jauh yang harapan adalah tulisan atas nama pribadi yang artinya ngaturkan lawan-lawan kelemahan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah awal Jawa kampungga kanizindi adi kabar cerita munyayan kuda beti. Manihanti sesangka retungga di kebian di berkat izin Nese kuasa jejama menyukuri. Wado akan dibaca tugas kamu wani anak ji. Katubang salah Jawa tingkah gaya kamu waji. Ampun beribu kata kilo maham suas makun. Diajak sebalang. Tanah hiwangmu bonek. Juang. Iya. Lain gimana biasa dijunjung gimana ngelatih. Mulas keseluruhan anak dicicok lidah sebab buayan gedo semayung mustahawadi. Abang Juli Tenwa Dito Iwan Setiawan sejak min disuka ngajar cerita buat agak buayan sini. Abang Juli panjang bercerita nangguh dengan carane. Cawan teman sepa ketetehnya kubrene. Anak sekam Mandala Jaya Putra Aduja Tinteri Kualana ngeterok agak berdoa kak rani minggu tanggal siwa sani. Daleh terok agak tetap ke adok kak dinana sahana. Jadi agak ketulungan sikam agak membaca ketiani. Kutulak 1000 bahasa alasan kuliah duli ulik kedua bahasa mak pandai mawan ngerti. Inti di Jawa punya mau abang Juli jadi nana. Acak ketik ketulungan dia bagian lebih pandai lebih ngerti. Dapat ni maksud Juli. Hah? Dan dipakai mikrofon mau pakai kita nisan. Oh lagi dia. Yupayu puangi hana temonihan Jawa monoanis. Kam juga ada jak ketulungan bidi pai tiang saya lagi ramah repot moninani. Maklum dindo hana lagi musim kopi lagi daleh lagi wat muneh saya nunggu pagi. Jadi nihan kiada jam hana payu bidi juga hana. Nengis cerita ni kado Juli jadi nana pada cok ketudak lagi. Bismillah ku terima dari we mata bunga ini. Ulis di luang rasa mau pandai mau ngerti. Ya Allah upacara yang rabai katu jadi. Hidupnya di sana rumah mau sebulan ngaji mak pandai ada di bahasa buta di tata TV. Cuman jo agak tidak jumpa kalau aja menjadi. Tidak kiamat kena mau nampak di hati. Batas bijas keralika akan siji semampu. Jamaah Pengantin Sayyidina PD Pengantin Kebahang yang terhormat Bapak Samsi SIP Mangkal. Jamaah Sultan dalam Rek Raja Batik Pengantin Minang ni. Jamaah seluruh panitia Simato Gue Siji. Jamaah Lebu Kelama laju di pihak Kuari. Jamaah jiran tetangga dia jauh hanya pasuk ni. Bah menggunan mak kilupa lancar di dalam sungai ni. Kita musik selalu setia idola dalam hati. Jamaah MC acara semua kilupa misi. Nesimak jemaah jemaah pembiayaan. Ini ya acara mantan yang lagi fokus di depan. Kira pertengkaran. Cuman ikut kok minum saya Bang Juli. Nama apalagi yang maju. Teknik. Oh, teknik. Jadi Pak Mawan maju lagi pasti ya kesalahan kalau boleh. Amin. Aduh, Bang. Bang Juli. Dalam pusat diija di jamaah hanjak hati ulih tidak tiap dilapan suci waras dianggap doa di acara resepsi ritanan Nidang Kanda Mandala Jaya Putra. Ritan diadu terlaksana di hari Senin tanggal 3 Juni tepatnya. Payuno kang jamaah berdoa pekilu di ilahi kekalau nakan mandala di monyayan oleh bahagia agak mempintar sekolah haji ini akan jadi anak soleh taat agama bekahut jamaah kedua ulun rohani. Amin ya robbal ya senolah doa bangsa matong. Sugiwaras. Sugiwaras. Satu niku asing nangis. Sugiwaras. Iya. Jadi Sugiwaras dia menurut data saya dapat dipercaya. Gemal ni lamban netiati sesnaman jak tuhun jak gedung dalem jak tunggal. Dan jelas itu Nabi Sugiwaras junjuk hati kalir namanya. Jadi kalau penjelasan bukan dari sana. Ya. Jadi kan ibu hati. Nutup kebanyakan Tuhan. Iya. Atin Budi Kurniawan, jadi karena anu Atin ya, mana SK tahu orang kaya nabi hidup dalam kadu, jadi kadu sejak udah nanti kadu Atin, jadi mungkin kita orang pertama saya sebut Pak Atin ya, jadi permisi ya. Jadi terima ya harus kenal sejak uwo lah uwo pas lagi ya. Sejak aku agak uyuh. Mau iya, enak lagi. Mana cakap? Iya. Atin Budi Kurniawan di lambang di tenang-tenang rea ngepusat dalam bianji. Adin tori ni kami nana haga sunin dulu ni. Ciwa Elia, nah Ciwa itu nama Ciwa. Iya. Ciwa Elia biasa-biasa ria menghadapi gue siji duit aduk caka ketabung bahana pemenang kak mendala di tenteri kedoan. Kira kurang ngejak siji hana lagi gumah segoan duit repel sekamane. Jelma di ramah nana sikok ya Allah Rabbi no ne baguli. Ne baguli sikok. Dindo Anresta Miwijaya adun saka haja di Batam Budi Rami. Muka saman yang haja. Uleh ni gue siji ATM di pira-pira tinggal gesek saya. Mangah Misyana, tadi Pak saya Mangah Misyana. Ayo Pak, emang kita pergi punya lagi yang maju. Waduh. Mangah Misyana rekod live kira no muneh Mangah harus daki. Tua ngomong nggak mau apa. Maksimal ni hang beruang raja sukses ke gue sini. Raja Pak Raza Buya, Pak Pedong bubing-ibingi. Sebuah Pak Ngah ketika jiwa hana ki urusan belanja luleh ketika mamak ni teki tenawa juli. Jadi kakiran setuha semak ni teki cina rapat ini dapat ini dapat. Kakak Batin Meliati juga Jawa dapat memang sih kakak Batin tuan nama iya lah mak nih Natsandra Mandala. Kakak Batin Meli juga Jawa jama Ina Puaki kami terima lihat dia hana susah payah peti sunyi. Sekamsatnya anaknya ria lepas di peti gua yang siji agak upaya di segala agak repot kepetian. Ina Balak Sumarni selimpal di nana saman adu kewajiban sekam mani dan jadi perkiraan mu anak hana sekam ikhlas di segala ni. Ina Balak Sumarni buaya lain sekira sopan dengan jelmani tidak penok sekilas mata ibu mirip jamaah LP Spesies. Dapat Ina Balak Sumarni mak jadi mak ni Roza mak mentuhan. Oh iya, jadi itu mirip lawan Elvis Presley. Sawer kita mandi, tak kecil. Kita sawer ane bangah herne itu semua ayah di tengah lebah. Nah, repot. Lanjut baik. Lanjut baik dukung penuh. Pokoknya kita lanjut aja. Nomor 15 Tuan Tengah Hendrik Saputrana. Tuan Tengah Deyo. Tuan Tengah Hendrik Saputra Tenua Edi Wartono sibuk lain sekira pecek sana catat sini. Kubu-kubu di Tenua ngadu itu raya adu putel indu sugi. Sekeluar tenaga dengan Tenua raja ngetikung gue sini. Sistem kita adu hindung Tenua bidija api lagi tak sebagai ini. Ikit hak juga kebaca adu hiyo di Tenua dia hiburan dalam bianji. Kanda Hendrik gagah lain sekira hampang iwak incak ni ikak penuh sekilas mata ijuk mirip-mirip zaman Gibran anak di Jokowi. Iya, jadi kita Kikak dija udah tuan pengah aja. Cuman kikak dija atik kuai bapak. Cuman itu belum buat dija. Ya, tidak usung-usung deh. Ya, kikak dija sama pada malu bejo kuai bapak. Wan Andi Supardi terua pangah Herni agar tak hanya diam saja. Tian gua selalu mengawasi. Tian gua senang lain sekira nepori gua sini. Kukuk di ten gua kadu surya daleh ngawawang kumpul di ten gua di. Ten gua lalang waya daleh nginum buai kopi. Nah, itu Kapan bayar? Abang Sulian juga Jawa. Jawa Iwan Setiawan dan Telur Biasa Hinsah Priyantori. Kantuan seaga di atas ketihana kontak di mobil adu jamang Aida ketihane. Minyak nih kumpul kahana ikin kaaga nanya jaman Juli terua sekdes dia. Ya, sekdes Pak Sekdes ya pelatih budi. Oh, dapat ini sekali budi. Nah, jadi ini Abang Sulian minyak dari kumpul, kok kontak dengan jamaah Ida.